Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraninso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? Patapita masiku awiri amalawi wosamva mawu kuchokera kwa DDC. Ndabweranso mamawu no kuti ndiulule zimene ndizobisika, zimene Mulungu mwini wandituma kuti ndiauze amalawi mopanda mantha, mosaopa wina aliyense, chifukwa ine ndimakhulupirira kunena chilungamo, kuyima pa chilungamo. Zili ndiwe munthu uchisiye kapena uchitenge chilungamocho, koma ine ndimangochilankhula mopanda mantha, mopanda kuopa wina aliyense, mosaopa kumangidwa. Popeza munthu ukamamangidwa kapena ukamamenyedwa ndi zinthu kapena kumenyedwa miyala kapena mtengo wako munthu aliyense ali ngati mtengo, ukamaponyedwa miyala ndiye kuti mtengo umene umuli zipaso. Choncho ine ngati ndingapangidwe nkhanza kapena kuphedwa so kumene, muziwe kuti chifukwa choyima pa chilungamo. Ziko lapansi ndi ziko loopsa kwambiri, ziko la nsanje limene limadana ndi chilungamo. Leronso tilankhula chilungamo mitu ikulu makamaka pamene tikupita ku chisankho chimene chichapa 16 September. Ndafuna ndikuululireni amalawi zimene ndizobisikazo. Mitu ikulu ndi chenjezo limene likupita ku zipani zonse zosusa komanso chipani cha DPP posatira msonkhano wa dzulo kunjamba kumene kunali makamu a anthu. Komanso tikachoka pamenepo tiulula zimene zikuchitika ku Magra pofuna kuti athane ndi a opposition. Komanso tizalirira anthu aku area 18 amene anadyapo bibi zaka zapitazo, ndipo boma la Chakwera lidalonjeza kuti lizawapasa anthu amene wachipukuta misonzi, koma pakana lero palibe china chilichonse. Koma tisanafike kumeneko, ndafuna ndikuuzeni amalawi tsopano kuti zaziwika kunena kuti ziko la Malawi lilibe no mafuta. Pena paliponse anthu akuzunzika, pakana yafikapo saizi yonena kuti kukasungu pakana tataya munthu amene wafera pa filling station chifukwa chofunafuna mafuta. Ziko ili lafika posausa kwambiri, anthu ayamba kukang'anirana mafuta. Chikhalire nicho zaka zonsezi nkhani zimene zitingangomva. Komanso ndafuna ndikuuzeni amalawi kuti musanyengedwe kunena kuti ku meki kuli usogoleri weni. Meki imene ilipo iyi ndi meki ya chinyengo kwambiri, ndipo musayembekezere kuti iyendesa zisankho izi zikubwerazi mwabata ndi mtendere kapena mwachilungamo. Ndi ofunika kusamalira kwambiri. Zaziwika sopano kunena kuti ma interviews amene achitika posachedwa apa ofuna ma presiding officer kwa amene inu mmasatira zimene ine ndimanena, ndidanena kunena kuti zonsezi akupanga dala kuti atenge anthu awo ndi amene akufuna kuti azakhale ma presiding officers, chifukwa kuchokera zaka zonsezi zimene ziko lino lakhala likupanga zisankho palibe munamvapo kunena kuti ma presiding officers akupita ku ma interview. Ichi ndi chisankho choyamba chimene taonapo ma presiding officers akupita ku ma interview. Ndipo zaziwika mopanda chinyengo mopanda kubisa kunena kuti onse amene amapita ku ma interviews koma amene anali a MCP, anali atalandiratu likasa, anali atalandiratu mayeso, anali atatumiza m'magrupu mwawo kuti aliyense amene ali wa MCP akupita ku ma interviews akakhonze mayeso amene wawa amene anali multiple choice. Ndipo inu amalawi ndinu mboni, mwazionera nokha kuti ma social media ngakhale kuti ameku akukana, koma munali mayeso amene anthu amakalemba pa siku limeneli. Siku limeneli limene anthu anapasidwa mayeso amene ali anagawidwa m'magulu onse a MCP. Funso nkumafunsa kunena kuti kodi ndi mmene zikuyenderamo ndiye kuti zisankho zimenezi zizayenda bwino?
ngati meki imene ili ngati lifali akupanga za chinyengo panopa ayamba kumagawa mayeso ama presiding officers mafunso onse amene amakafunsa kumeneko magulu onse a MCP anali atapasidwa mayeso amenewa kuti chisankho chimenechi chizayenda bwino ndofunika kusamala kwambiri chifukwa anthu amene wawasalirede kuti ayendese chisankho chabata ndi mtendere komanso mopanda chinyengo. Nkhani zikulu lero tikuyamba ndi nkhani ya ku area 18 kumene anthu kumeneko anadya bibi ndipo nkhani imene itapita ku khoti linanamula kunena kuti aliyense okhala ku area 18 amene anali affected ndi nkhani yonyasa ngati imeneyi alandire closer to 5 million ngati chipukuta misonzi komanso 5 million inabwera after boma litapempha mabungwe atapempha kuti iyayi ndalama imeneyi ikufunidwa yachuluka kwambiri anayisisa anthu anayenera kulandira ndalama phwiphi ndalama za nkhani koma kuzafika pakana lero ndingakusimikizireni kunena kuti chakwera uja amapanga matama uja kuti azathana ndi nkhani ya ku area 18 imene anthu anamwa bibi pakana lero palibe amene walandira ndalama ndipo ngati kwaperekedwa ndalama zangoperekedwa mwina 500,000 kwa munthu ina aliyense ena mwinanso analandira 1 million yokha out of the 5 million ndiye nkumafunsa kuti kodi uja ankalonjeza uja ankapanga matama uja anthu ena pakana analuza miyoyo yawo ena akudwala chifukwa zimene anamwazo si zinthu zimene anayenera kumwa munthu kodi pamene mukupita ku kampeniku pamene boma likusintha kodi anthu amene wa aku area 18 azalandira ndalama yawo. Nkhani yachiwiri imene tikufuna kukamba lero ni nkhani imene amakra apangana makla yapangana kunena kuti pamene misonkhano ya zipani zosusa ikuchitika iyo azisokoneza intaneti azisokoneza machini kuti anthu asamathe kumamva mfundo zeni ndipo umboni weni umene mungakhulupirire amalawi kunena kuti nesini mangulankhula zopenga ayi muone mmene achitira behave mawiresi zulo komanso ma television amene mmamvera misonkhano ya opposition kaya ya UTM komanso kaya PP komanso DPP kunjamba kunali network interruption yochuluka kwambiri zimene jasikuti zinangobwera ayi komano mukayangana sonkhano umene unali kunchisi umene umachitidwa beamed pa times sonkhano umene unali wabwinobwino there was no network interruption. Iyi ndi plani imene apanga akumakra ndicholinga kuti asamamve mfundo anthu asamamve mfundo za anthu osusa mfundo zokongola zotugulira Malawi even olopa wireless pamene madzulo anthu kuti amvere Zodiac amakra atangoyamba nkhani imene ya Professor Arthur Peter Mutharika amakra anazimisa machini yawo itadusa news item imeneyi ndi pamene amayamba kuwerenga nkhani zina even kunjamba kujako anthu sana amve mfundo zeni manifesto yokongola we imene ili ndi welfare ya Malawi welfare ya munthu manifesto imene yachitidwa launch ku DPP tinene chilungamo ndi manifesto yokongola kwambiri ikungofunika implementation chifukwa nthawi zinanso kuno ku Malawi timayamba zinthu zabwino kwambiri pa pepala timapanga ma program abwino koma vuto limakhala implementation mukayiona manifesto imene iyi ya DPP inali ndi akadaulo aliyense amadziwa chimene amapanga ukaona kumene kujako amagalasi ukaona ena amene amalankhulira amachita kumadziwa kuti anthu amene wawawa akudziwa chimene akupanga asaidi kumaona mmene akuchitira articulate ma issues okhuzana nkhani za maphunziro muno Malawi aya tikutaireni kantengo anyamata munafasa sikuti munangopita ku show a DPP simunapite ku show munapita kukachita outline ma agendas manifesto imene ingakomere a Malawi tikuthokozeni kwambiri koma tipemphe kunena kuti zimene zizi zikhale kuti zili implemented osangozinena pa paper ayi koma mfundo ngati zimene zinayenera kuti a Malawi aziziwe zosatira zake sokairo
amakra amazimisa machini yawo daladala ndi cholinga kuti anthu asamve mfundo zimenezi, mfundo zimene zili mu manifesto ya DPP imenenso itachoka ku Mount Sochi idapita mfundo zimenezi zidapita ku Njamba kuti anthu akazimvere, ndipo kunakhoma kwambiri ku Njambako, ndipo aliyense umboni ali nawo kunena kuti muziko muno anthudi atopa, ndipo pakungofunika kunena kuti Amalawi tikhale amozi, tiyime pamozi, tipange zinthu zimozi. Nkhani yomaliza kwambiri ndi chenjezo lopita kwa ino zipani zosusa muno Malawi kuphatikizapo cha DPP. A DPP Mulungu akundionesa kunena kuti ngati simusamala kuchitika ngozi yoopsa, chifukwa anzano amene mukupanga nawo mpikisano huu ali paliwiro lofuna kuthana ndi msogoleri wanu. Mukuyenera musamale kwambiri nkhani ya security. Security ndiofunika muyike as priority number 1, osaphwekesa ayi, chifukwa ngati kuli candidate amene akuopedwa muno Malawi ndi uja amachera Professor Arthur Peter Mutharika. Inde makandidate yenanso akuchita pose threat kwa anzathu awa MCP, koma munthu amene sakugona naye tulo ndi Peter Mutharika. Ndiye ndofunika kuti inuyo opposition makamaka DPP mukhale ndi machiawi ochita protect msogoleri wanu. Security yani ikhale very very vibrant, osapanga zamanyaka, chifukwa ndimaona mu maloto maasasinzi ochokera ziko lina amene akufuna kusokoneza bata ndi mtendere makamaka munyengo imeneyi ya chisankho. Komanso Mulungu akuchenjeza nonse a opposition, akundiuza mmaloto kunena kuti nkhondo mwayiwina kale koma mukungofunika kugwirizana. Kodi mmene zinalili ngati kunjamba kujako mmene walankhulira Enoch kujayo akanayima sopompa ja Kabambe, akanayima sopompa ja Mai Joyce Banda, akanayima sopompa ja Nankhumwa, akanayima pompa jaso wa David Mbewe, akanayima pompa ja Amwene Fumbo, zikanakhala bwanji? Ndiye Mulungu akundionesa mmaloto mukunena kuti nkhondo akuti mwayiwina kale koma pakungofunika kuti ino a opposition mukhale pansi pamozi, mugwirizane, musadererane, musakulirane mtima, chifukwa ziko la Malawi laonongeka. Ndipo ngati tingapitirire ndi izi muziwe kunena kuti Malawi muno azavutika kwambiri, koma blame izabwera kwa ino a opposition. Mukuyenera kuti mukhale pansi pamozi, osakulirana mtima. Mmene ilili nkhondo ya ulendo uno ili ngati chimozimozi ya 1994 ya referendum yofuna kusintha zinthu. Osalirira kuwina, osalirira kukhala pampando. Iyi ni nthawi yokuti muwalirire Amalawi, muwawombole Amalawi muziko limene mulibemo ngakhale mafuta, muziko limene president waje wapenga wayambano sipano kumafuna anthu kuti atampase nzeru zokuti za mafuta athana nazo bwanji. Chikhaliye nicho iye yemweyo ankapita matama kumakapanga matama pa TV kumanena kuti mafuta wo ali panjira, akubwera mafuta, ndipo ikamakwana Thursday Friday wiki imene itu yathayi mafuta akhala ngambwingamwi. Koma muziwe kuti zimene jandizonama ma district ambiri akuvutika kwambiri, anthu akulephera kupanga ngakhale kampeniyo chifukwa chonena kuti mafuta ku Malawi kuno kulibe. Choncho inu a opposition mukuyenera mugwirizane, mukhale pansi pamozi. Mulungu ndi zimene akunena kuti nkhope zanu zawina kale, zipani zanu zawina kale, ndipo victory is yours. Koma pakufunika kuti mugwirizane, musakulirane mitima. Bon Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.